Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Nagaland laga ULB election opor te recently tinta municipalities khan pra government ke demand kuri kena thakishe ki Nagaland Municipal Act 2001 opor review nokure tak tai khan pra tohle ULB election lobole nadibo koina thaka ami khan sob pra huni kena ahi ase. Hoile bi etia khobor pala hisab te Supreme Court pra toh hoile jonai dishe ki Nagaland te ULB election lobole karne date fix kuri kena thaka te eku disturb nokuribole lage koa ase. Mane election nolobole laga enika nokuribole lage koa ase. Aru court pra state government aru State Election Commission, SEC ke bi etu din fair polling process rakhibole direct kuri dishe koina enia Supreme Court khan pra khobor kurina thaka apna khan ke jonai di ase. Aru etu bi khobor pa ase ki etu Sumi Hoho aru Sumi Frontal Organization khan pra bi state government khan ke demand kuri kena etu ULB election nalua age te Nagaland Municipal Act laga kunba portion te changes kuri dibole koi ase. Chief Minister ke memorandum di kena thaka te the Sumi Civil Society Organization khan pra koi ase ki Tuesday din tai khan Zunheboto district te ekta consultative meeting loi kena etu te resolve kurishe koi ase ki state government pra section 121A of the Nagaland Municipal Act, juntu taxation on land and building, mane mati aru building la opor te tax lobole kuri kena thaka etu section delete nokura tak tai khan pra tohle Zunheboto district te ULB election tu boycott kuribo koina enia tai khan pra khobor kurina thaka apna ke jonai di ase. The Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry, CNCCI khan pra tohle recently NSCN GPRN-K khan pra tobacco products bikabole ban kuri di kena thaka te etia tak ami khan la state government pra tohle etu opor eku nokoi kena thaka karne tai khan pra khushi napa laga janaishe. Press release te CNCCI khan pra government ke demand kurishe ki jodi etu tobacco products khan ban kuri di kena ase koile toh etu opor clarify kuribole koi ase. Kile mane etu saman khan bikaishe koile toh etu opor GST tu collect kuri ase koina koi ase. Aru government khan pra toh hoile public khan ke bi janibo dibo lage koi ase ki etu mamla khan opor sabo karne authority rakhi kena ase nai na dusra manu khan ke etu sabole di ase koina etu sob manu ke janibo dibo lage koi ase. Tate aru NSCN GPRN-K khan pra illegal drugs ban kura opor te CNCCI khan pra etu opor support kurishe aru state government pra mudu ban kura opor te bi support janaishe. Hoile bi etia CNCCI khan pra toh hoile Congo led group khan ke koi ase ki ban kuri kena thaka list te tobacco products la naam bi dali kena thaka tu etu list pra hatai dibole koishe koina enia CNCCI khan pra khobor kurina thaka apni ke jonai di ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra alop din age te NDPP aru BJP alliance laga newly elected legislators khan laga portfolios allocate kuri di kena thaka te etia ekta khobor pai ase ki H Tovihoto Ayemi ke additional charge election department tai ke dishe koina koi ase. H Tovihoto pra etia Tribal Affairs Department laga portfolio dhuri kena thaka te etu laga opor te aru bi tai ke ekta additional election department bi sabole dishe koina jua kali Nagaland cabinet secretary khan laga ekta notification te enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. The Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP, Phek region khan pra toh hoile declared kuri dishe ki present NDPP BJP government te tai khan pra toh hoile dusra political parties khan ke join kuribole recommend nokuribo koina koi ase. Phek district te newly elected members tinjun laga felicitation program loi thaka samay NDPP Phek region laga president pra etu declare kurishe koi ase. Aru etu logote tai pra janaishe ki NDPP pra toh hoile tai khan district laga dusra political parties kun ke bi government te dalibole opor accept nakuribo koina enia president pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Deputy Chief Minister T R Zeliang pra toh hoile Dimapur, Kohima aru Kisama laga national highways etia bonai kena jai thaka opor te review kurishe koi ase aru urge kuri kena concerned department aru concerned agencies khan ke etu mohina khatam nohoa age pra complete kuri dibole koishe koi ase. National Highway Department laga first coordination meeting tai laga office chamber te lua te Deputy CMOs pra enia update di kena ase ki Kohima te April 5th laga din G20 business meet lobole kuri kena thaka karne National Highway laga rasta tu hoile kina banai kena ja ase etu khan opor discuss aru review kuribo karne meeting tu loishe koina koi ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe, aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.